Ọ vbe te iwinna na. Kakabọ. Iwinna gate man. Ọ si ya mẹ na. Ẹmwata. Akpọkpu wẹ vbe evba. Wa iwinna ẹre vbe iye eha. Iye eha. Wa winna vbe iye eha, ọna ọ ya gba enu ugbo ke. Ọmọ na, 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 ta. Na, ta, na. Understand mwẹ. Mo ma understand mwẹ. I understand emwi ne u ta o, fine. Sokpan ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ mwẹ ebe, ẹ te mwẹ ebe. I just want you to call him. Gu mwẹ call ẹre. Ne ọ die, ne ọ ma rre ya, ya fi wẹ yo wa. I rre dia, ẹmwẹ na I gu ẹre guan, I na tama ẹre, I na wẹ emwi ne ọ rhie obọ ye na, I na wẹ ọ ma easy. Ivbi ọre na miẹn na, u ya mu igho ye iran owa, wẹ do ta ye ẹvbo ebo vbe dia, owa wẹ yo. Okhuo na na, ne ọ so na wẹ erriọ ọdafẹn irẹn ma rre, orhiọn ma miẹn, erriọ iran ya gualọ. Wẹ ya ye okhuo na ghẹ, irẹn rre ebe vbe oha vbe na guan na. Oh, God. Baby, stop now. What is this? Baby! Osa! Stop. Babe, babe. U bẹghe emwi ne I tama wẹ. U bẹghe emwi ne I try ne I tama wẹ. And besides, that girl. Listen to me. Ọmọ ma ni ẹ. Listen to me. Oh God. You know I love you so much. Stop it! I ghi ku ẹmwẹ nua. You call me? Wọ tie mwẹ, u bu mwẹ rre, u na wẹ ne I wa gbe uẹ ne iran ka lo ẹre. Baba na ni ka lo ẹre, I la lo ẹre na, wa ka wu ukungbe. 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 Ọmọ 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 ni. Baba na na, u ghi ku. I ghi ku. Ẹ o lare, mẹ ọ vbe rhie wẹ ye owa, wẹ vbe rre ovbi mwẹ. Erriọ gele nọ. Erriọ gele nọ. Iran wẹ kita wan ne ọ gbe nẹ, ghẹ ne I tama wẹ. Emwi hia fẹfẹ ne uwa ru lẹ, ẹ ya wẹ ni. Ẹ ya wẹ. Ẹmwẹ na help wẹ, wẹ vbe help. Amen. Ọgbọn ni wa. Wọ́n ní kí abi, abi wọ́n ní yóò bí àgbọ̀ láì láṣẹ inú fẹ́ ya o. Ẹ wo ma fẹ́ ya o. Gẹ. U na lie ki mẹ, wa eva. Wa na ya khama boyfriend mẹ wẹ, iye ọye wa. Ọni ma su wa. Ọ ma su wa. Levba sẹ evba boyfriend mẹ ghi rrie owa na. Wa na ye obu wa, wa na wa seduce ẹre. Wa na ye emwi wa, wa na ma nọ emwi. Wa na ma nọ emwi. Uwa ọghe ọkọ yi wa. Wa tẹ mẹ ghe. Ọ fi fọn kọkọ ya do ya yẹn yan ọghe mẹ na. Wẹ, ọmọ wa wi mẹ. A wu mẹ ne ọ ma pass wẹ. Ẹ tẹ mẹ ghe gọ. Iye story wẹ, ẹ try mẹ. Iye dẹ na fi wa kọ mẹ gbọn. Iye dẹ na fi wa je wa na. Levba sẹ evba, mẹ, ọ tẹ mẹ nọ sẹ wa na. Odẹ wo, ya wẹ ne ọ ma die owa na, ọ ma na rrie owa na. Ya wẹ ne ọmọ rhọkpa ẹre, ọmọ rhọkpa ẹre la owa na, rhunmwuda e madam, iye nẹ ẹre. Wa tẹ mẹ ghe. Ìyẹn agbárí òbọ̀ kan wẹ̀ nípa. Nípa ọ̀rọ̀ náà yẹ fẹ́. Iye ti tama ẹ, iye mo ye. Sokpan, eni emwi ya wa yi na, ọ wa khan mwẹ. Ọ khan mwẹ, rhunmwuda emwi ne ọ da fẹmẹ tama mwẹ, emwi ne ọ tama mwẹ, iran wo ghi mu. Ẹ mu mi. Wẹ ya gha rre evba ni vbe ni vbọta, wẹ ya gha rre at least 2 months, 3 months, ya gha rre. Ọ ghi wa gba vbe wọn ye, ọ de ni mẹ ta na, 1 year plus, ọ ma rre. Eh? Egbe ne okhuo hin, ọ wa ya vbe ya rhie furniture ye owa. Vbene I ta dee sin, de iwinna ne u ru? Okay. Yeah, I hear you want one direct business you are right now. I'm into a lot of things, you know, I do a lot of things to make money. So, but ọkpa ni, ira, that's it. You know, now a lot of things na, hope we ya, hope. Oh, no, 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 you are my little boy at all. No, that boy na me, na here where I do a lot of things. So, come and so arrange your press. Ah, but do I look like one? No, that tell me, you know, the police do agbalọ. Osebo wa wa mi da. No, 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 it won't happen. It's a hey, where you live in your own. Ọmọ mi ni notice wo wa, a bed. A bed. Ekenu lovbiẹ yi, ọ soak. Uwẹ, uwẹ mu bottle water lele egbe la owa. Sorry, sorry, sorry for yourself. See, I cannot continue this. I cannot. I can't take this. Ah, just look at. Who can even wear? I hear no one. Oh, you are here. Ne ọ na Madam Chief Security, CSO of the house. Gbẹ mẹ mẹ mọ Chief Security Officer. Awa, awa owa. Awa owa mẹ. You are just a backup. Yes, I ma na rhie ladian vbe owa do kie gate. U ladian, u ya kie gate. Ọ na ru na. Ẹ na. Awo. Ọ ghi ba emọ CSO. Yes. Ọma. De anytime, ọma. Rhunmwuda ọmwa mwẹ a gbuẹ, ọ zẹkpẹ. Ẹ na wa o.